Seigneur Dieu, Père d'amour et de miséricorde, en ce matin qui se lève devant nos yeux, nous nous prosternons devant toi avec un cœur débordant de gratitude. Le soleil qui se lève à l'horizon, la brise légère qui effleure notre visage, l'air que nous respirons sans même y penser, tout cela est un don de tes mains généreuses. Et avant que quelques mots soient prononcés, avant même que nos lèvres s'ouvrent pour demander, nous voulons dire « Merci Père ». Merci parce qu'aujourd'hui, une fois encore, nous avons ouvert les yeux et nous avons l'opportunité de vivre, de recommencer, de chercher ta face. Combien cette nuit ne se sont pas réveillés? Combien ont fermé les yeux à ce monde et sont partis pour l'éternité? Et nous, Seigneur, nous voici, soutenus par ta grâce, enveloppés de ta bonté, gardés par ta fidèle protection. Comment ne pas te remercier? Comment ne pas reconnaître que c'est toi qui nous donnes la vie, le souffle, le mouvement et l'être? Comme il est écrit dans ta parole, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin, grande est ta fidélité. Lamentation 3, 22, 23. Grande, Seigneur, immense et sans mesure est ta fidélité. En ce matin, Père, nous nous inclinons devant ta majesté, et nous nous approchons de ton trône de grâce avec révérence, mais aussi avec la confiance des enfants bien-aimés. Nous sommes si petits devant ta grandeur, si fragiles devant ta sainteté, et pourtant, tu nous appelles tes enfants. Tu nous accueilles dans tes bras. Tu nous entends quand nous t'appelons. Quel mystère que cet amour, Seigneur, qui nous entoure et nous transforme. Quelle grâce est celle qui nous atteint même lorsque nous ne la méritons pas. C'est pourquoi, Père, avant toute autre parole, nous voulons t'offrir cet instant de louange intime. Nous voulons apaiser notre âme devant toi. Nous voulons faire taire le tumulte de nos pensées, les inquiétudes de nos cœurs, la précipitation du jour qui commence. Nous voulons que ta présence nous enveloppe comme un manteau de paix, que ton Saint-Esprit murmure à nos oreilles des paroles de vie, d'espérance, de renouveau. Seigneur, nous nous remettons entre tes mains en ce matin. Reçois, Père, chaque pensée, chaque émotion, chaque intention de notre être. Purifie, sanctifie, aligne notre cœur sur le tien. Père bien-aimé, nous savons que rien dans ce monde ne peut nous apporter la vraie paix, sinon toi. Les biens passent, les conquêtes s'effacent, les applaudissements se taisent, mais ta présence est éternelle, un rocher solide, un port sûr pour notre âme fatiguée. Ô Dieu, comme nous avons besoin de toi, comme nous désirons marcher en ce jour à tes côtés, sentir ta main nous guider, ta voix nous conseiller, ton amour nous soutenir. Nous voulons commencer ce jour dans les bras du Père, certains que tu es notre refuge et notre force, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Psaume 46, 1. Seigneur, en ce matin qui se lève, nous te prions, réchauffe notre cœur du feu de ton amour, réveille en nous le désir de te chercher davantage, ne permets pas que la routine, les tâches, les distractions nous éloignent de toi. Apprends-nous à voir ton soin dans les petits détails, dans le chant des oiseaux, dans le parfum des fleurs, dans le sourire de celui que nous croisons. Apprends-nous à valoriser aujourd'hui le moment présent, ce don de la vie. Que nous puissions dire comme le psalmiste, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Psaume 118, 24. Ah Seigneur, comme nous sommes tentés de regarder le jour qui commence et de porter déjà sur nos épaules des fardeaux qui ne nous appartiennent pas, les soucis de demain, les souvenirs d'hier, les peurs cachées, les angoisses silencieuses. Mais maintenant, Père, devant toi, nous voulons rejeter sur toi tous nos soucis, car nous savons que tu prends soin de nous. 1 Pierre 5, 7. Aide-nous à nous reposer en toi, à faire confiance à ton action, à croire que tu es déjà dans ce jour avant même qu'il ne commence. Ô Dieu, ce matin je te demande pour moi et pour chaque personne qui prie avec moi maintenant, que tu touches nos cœurs, que tu guérisses les blessures cachées, que tu renouvelles nos forces, que tu apaises les tempêtes intérieures, que ta paix, celle qui surpasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4, 7.
Que nous puissions marcher en ce jour sous ta lumière, les yeux fixés sur le chef et le consommateur de notre foi. Père, tu connais notre lever et notre coucher. Tu sais ce qui est caché aux yeux des hommes. Tu sondes notre cœur. Tu scrutes nos pensées. C'est pourquoi en ce matin, nous te remettons tout ce que nous sommes, nos joies et nos tristesses, nos certitudes et nos doutes, nos forces et nos faiblesses. Fais de nous, Seigneur, des vases d'honneur pour ta gloire. Que ce jour soit un autel vivant où chaque acte, chaque parole, chaque décision soit pour la louange de ton nom. Seigneur, que tout au long de ce jour nos lèvres soient source de bénédiction, que nos mains soient des instruments de paix, que nos pas suivent le chemin du bien. Préserve-nous de toute parole précipitée, de toute pensée impure, de toute voie détournée. Conduis-nous, Père, dans les sentiers de la justice, à cause de ton nom. Psaume 23, 3. Donne-nous un cœur pur, des mains innocentes, une âme sincère, que dans tout ce que nous faisons, nous puissions refléter ton amour au monde. En ce matin, Seigneur, nous te prions. Ranime en nous le premier amour. Cet amour qui nous a fait pleurer en ta présence. Cet amour qui nous a donné envie d'être avec toi plus qu'avec quiconque. Cet amour qui nous a poussés à renoncer au péché pour vivre pour ta gloire. Restaure, Seigneur, la flamme que le temps, la fatigue, les combats ont tenté d'éteindre. Souffle sur nous ton esprit et fais brûler à nouveau notre cœur. Père chéri, aujourd'hui nous voulons regarder le jour avec espérance. Non pas une espérance vaine ou illusoire, mais l'espérance qui vient de toi. L'espérance qui ne trompe pas, parce que ton amour a été répandu dans nos cœurs. Romains 5,5. Que rien en ce jour ne nous vole la joie du salut. Que les problèmes n'endurcissent pas nos cœurs. Que les déceptions ne nous éloignent pas de toi. Que les victoires ne nous rendent pas orgueilleux. Que dans tout, Seigneur, nous soyons reconnaissants, fidèles, dépendants de toi. Seigneur, si ce jour apporte des défis, donne-nous la sagesse pour les affronter. S'il apporte des bénédictions, donne-nous l'humilité pour les recevoir. S'il apporte des douleurs, donne-nous la foi pour les supporter. En tout temps, donne-nous un cœur qui se confie en toi de tout son cœur et ne s'appuie pas sur sa propre intelligence. Proverbe 3,5. Conduis-nous, Père, comme le berger conduit son troupeau, avec amour, avec soin, avec fermeté. Et maintenant, Seigneur, nous terminons cette prière du matin comme nous l'avons commencé, avec gratitude. Merci pour ce nouveau jour, merci pour la vie, merci pour ton amour, pour ton pardon, pour ta présence. Merci parce que nous savons que tu es avec nous. Et que tout au long de ce jour, à chaque heure, nous puissions sentir ta compagnie, entendre ta voix, percevoir tes soins. Au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, nous prions. Amen. Seigneur Dieu, Père saint et miséricordieux, en cet instant où le matin avance et où le jour se déploie devant nous, nous nous prosternons devant toi, reconnaissant avec humilité ce que nous tentons souvent de cacher même à nous-mêmes. Combien nous avons besoin de ton pardon, de ta grâce, de ton renouvellement. Père, nous regardons au-dedans de nous et nous voyons nos faiblesses, nos fautes, nos erreurs, des choix qui n'ont pas plu à ton cœur. Et c'est pourquoi ce matin, nous voulons ouvrir notre âme devant toi, sans masque, sans excuse, sans défense. Car tu nous connais, Seigneur. Avant même qu'un mot ne soit sur notre langue, tu le sais entièrement. Psaume 139, 4. Tu sondes les profondeurs de notre être, tu scrutes nos pensées, nos intentions, nos désirs. Rien ne t'est caché. Nous ne pouvons rien te dissimuler. Alors pourquoi nous taire? Pourquoi fuir? Mieux vaut nous jeter dans tes bras et confesser. Oui, Seigneur, nous avons failli. Nous n'avons pas aimé comme nous aurions dû. Nous n'avons pas pardonné comme nous avons été pardonnés. Nous n'avons pas été la lumière au milieu des ténèbres. Nous avons laissé des pensées qui ne te plaisent pas envahir nos esprits. Nous avons donné place à l'orgueil, à l'impatience, à l'indifférence. Père, combien grand est notre désir d'être lavé par ta miséricorde ce matin, car seul ton pardon peut nous rendre purs. Seule ta grâce peut nous donner un cœur nouveau, un esprit renouvelé. Comme l'a dit le psalmiste, nous crions aussi «
Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon la grandeur de ta miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Psaume 51, 3, 4, 51, 1, 2. Seigneur, nous reconnaissons les chemins tortueux que nous avons empruntés, les moments où nous avons suivi notre propre volonté, négligeant ta direction, les paroles prononcées avec précipitation, qui ont blessé, divisé, qui n'ont pas édifié, les silences complices de l'injustice, les occasions manquées de faire le bien, les choix faits par peur, par vanité, par intérêt personnel. Seigneur, tout est devant toi. Et ce que nous désirons plus que tout maintenant, c'est être enveloppé de ta miséricorde, couvert de ta compassion, comme d'un manteau. Nous savons, ô Père, que nous ne pouvons acheter ton pardon, que nous ne pouvons le mériter par nos propres œuvres. Il nous est donné par amour, par grâce, à cause du sang de ton Fils Jésus qui, sur la croix, a porté nos douleurs, nos fautes, nos transgressions. Et c'est les yeux fixés sur la croix que nous prions ce matin. En nous souvenant de ce sacrifice parfait, nous trouvons le courage de confesser nos misères et de te demander « Pardonne-nous, Seigneur, purifie-nous, renouvelle-nous, donne-nous un cœur pur et un esprit droit devant toi. » Psaume 51, 12, 51 dit « Ô Dieu, combien nous avons besoin d'être transformés, de laisser derrière nous les vieilles habitudes, les vieux péchés qui nous enchaînent, les vieux schémas qui ne reflètent pas ton amour. Délivre-nous, Seigneur, de l'auto-tromperie. Délivre-nous de vouloir justifier l'injustifiable. Délivre-nous de l'aveuglement spirituel qui nous empêche de voir le mal qui demeure encore en nous. Donne-nous ta lumière, Père, la lumière de ton esprit qui nous révèle la vérité non pour nous condamner, mais pour nous libérer. Car il est écrit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1, 9. Nous croyons à cette promesse, Seigneur. Nous nous y accrochons comme à une ancre dans la tempête. Ce matin, Père, nous voulons faire un pacte avec toi, un pacte de sincérité. Nous déposons devant ton autel tout ce qui pèse, tout ce qui nous éloigne de toi. Et nous disons, nous voici, Seigneur, aide-nous, restaure-nous. Apprends-nous à haïr le péché et à aimer ta sainteté. Apprends-nous à fuir le mal, à dire non à ce qui ne vient pas de toi, à fermer les portes de notre âme, à ce qui nous détruit de l'intérieur. Apprends-nous à rechercher de tout notre être, ta présence, ta justice, ta volonté. Seigneur, lorsque nous regardons notre histoire, combien de fois voyons-nous les traces de nos chutes, les cicatrices de nos erreurs? Mais nous voyons aussi les signes de ta miséricorde qui nous a relevés, qui nous a donné de nouvelles chances, qui nous a guidés de nouveau sur le chemin de la vie. C'est pourquoi, ce matin, nous ne voulons pas rester à terre, accablés par la culpabilité. Nous voulons nous lever en ton nom, revêtus de ta grâce, les yeux fixés sur le but, le cœur ferme dans la décision de marcher avec toi. Aide-nous, Seigneur, à reconnaître notre dépendance totale envers toi. Car il n'y a pas en nous assez de force pour vaincre le mal. Il n'y a pas en nous assez de sagesse pour conduire chacun de nos pas avec perfection. Il n'y a pas en nous assez de bonté pour aimer comme tu aimes. C'est pourquoi nous crions, viens Seigneur, viens combler ce qui nous manque. Viens fortifier ce qui est faible. Viens restaurer ce qui est brisé. Viens et fais toutes choses nouvelles. Seigneur, que notre confession ne soit pas un simple moment, mais un mode de vie. Que nous apprenions à vivre dans ta lumière, confessant chaque jour nos fautes, nos pensées erronées, nos sentiments qui nous égarent. Que nous ayons un cœur brisé, car tu ne dédaignes pas un tel cœur. Psaume 51, 19, 51, 7. Que nous soyons sensibles à ta voix qui nous corrige, promptes à nous repentir, désireux de te plaire en tout. Père bien-aimé, mets en nous un esprit docile, un cœur doux, une âme humble devant toi. Que l'orgueil ne nous empêche pas de reconnaître nos fautes. Que la vanité ne nous éloigne pas du chemin de la vérité. Que la précipitation ne nous prive pas du temps d'examiner notre cœur devant toi.
Nous voulons être comme ce fils prodigue qui, rentrant en lui-même, est revenu dans les bras de son père. Nous voulons sentir ton étreinte, entendre ta voix nous dire « Je te reçois, je te restaure, je fais une œuvre nouvelle dans ta vie. » Ô Seigneur, tu es le Dieu qui efface nos transgressions et ne se souvient plus de nos péchés. Ésaïe 43, 25. Quelle merveilleuse espérance nous donne cette promesse. Quelle paix envahit notre être de savoir que tu ne nous traites pas selon nos péchés, mais selon ta grande compassion. Comme il est écrit, autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Psaume 103, 12. C'est pourquoi nous te louons ce matin, Seigneur. C'est pourquoi nous élevons nos mains en adoration, car toi seul es digne, toi seul es saint, toi seul es bon. Et maintenant, Père, après avoir ouvert notre cœur dans la confession, nous te prions. Scelle-nous de ton Saint-Esprit. Conduis-nous sur le chemin de la vérité. Soutiens-nous dans notre faiblesse. Donne-nous la victoire sur le mal. Que chaque pensée, chaque parole, chaque geste de notre journée soit le reflet de ton œuvre de restauration en nous. Que les personnes autour de nous voient en nous ton amour, ton pardon, ta paix. Que nous soyons des instruments de réconciliation, des messagers de la grâce, des canaux vivants de ta bonté dans ce monde qui a tant besoin de toi. Aide-nous à ne pas retourner au péché confessé. Donne-nous la force de veiller, le courage de renoncer, l'humilité de toujours dépendre de toi. Que notre vie soit un autel où ton nom est glorifié, où ton amour est répandu, où ta présence se manifeste. Nous voulons marcher avec toi, Seigneur. Nous voulons être comme des enfants qui font confiance à la main du Père, qui se laissent conduire, qui se laissent enseigner. Et si à un moment de cette journée la faiblesse veut nous faire tomber, si la tentation veut nous séduire, si le passé veut nous accuser, rappelle-nous, Seigneur, que nous avons été lavés par le sang de l'agneau, que nous sommes une nouvelle créature en Jésus-Christ, que les choses anciennes sont passées, et voici, toutes choses sont devenues nouvelles. 2 Corinthiens 5, 17. Aide-nous à vivre cette vie nouvelle. Aide-nous à honorer le sacrifice de la croix. Aide-nous à glorifier ton nom en tout ce que nous sommes et faisons. Père bien-aimé, à la fin de cette prière, nous voulons simplement nous reposer dans ton pardon. Nous ne voulons pas porter des culpabilités inutiles. Nous ne voulons pas vivre sous le poids de l'accusation. Nous voulons vivre sous la lumière de ta grâce, certains que tu nous aimes, tu nous pardonnes, tu nous renouvelles. Que notre plus grande joie en ce jour soit celle-ci, être tes enfants bien-aimés, restaurés, gardés et conduits par toi. Au nom de Jésus, nous prions et nous te remercions. Amen. Père bien-aimé, alors que cette matinée avance, je demeure en ta présence, car je sais que sans toi, je ne peux rien faire. Le jour est devant moi comme un champ ouvert, rempli de possibilités, de tâches, de rencontres et de défis. C'est pourquoi, avant de faire un pas, je veux me placer de nouveau devant toi. Je te demande, de tout mon cœur, protège-moi, Seigneur. Guide-moi de ta main puissante. Conduis chacun de mes choix, chacune de mes pensées, chacun de mes mots, chacune de mes attitudes en ce jour que tu m'as donné dans ta bonté. Père, tu sais combien nous sommes fragiles. Tu sais combien nous sommes souvent enclins à nous perdre au milieu de nos propres décisions, au milieu des pressions et des voix du monde. C'est pourquoi ce matin je t'implore, sois toi ma direction. Accorde-moi la sagesse d'en haut, cette sagesse pure, pacifique, pleine de miséricorde et de bons fruits, sans partialité et sans hypocrisie. Jacques 3, 17. Que je ne marche pas selon mes propres conseils, ni que je sois guidé par ce qui semble juste à mes yeux, mais que je me soumette à ta volonté et que je me confie à tes soins. Seigneur, je te demande ta protection. Protection contre les dangers visibles et invisibles, contre les accidents, contre les pièges de l'ennemi, contre les paroles qui blessent, contre les tromperies qui égarent, contre les décisions précipitées qui apportent la douleur. Garde-moi, Seigneur, comme la prunelle de tes yeux. Cache-moi sous l'ombre de tes ailes. Psaume 17, 8. Entoure-moi de tes anges. Que sur chaque chemin, à chaque carrefour, dans chaque lieu, tu sois mon bouclier et ma forteresse. Qu'aucune arme forgée contre moi ne prospère.
car je me confie en toi, Dieu vivant, Dieu fidèle. Père, je te supplie pour ta direction dans mon travail aujourd'hui, que je sois diligent, intègre, que je sois lumière dans le lieu où tu m'as planté. Que mes mains soient de bénies pour faire le bien, que mes yeux voient au-delà de l'immédiat, au-delà du profit, au-delà de la pression, que je travaille avec excellence, non pour plaire aux hommes, mais pour honorer ton nom. Comme dit ta parole, tout ce que vous faites, faites-le de bon cœur, comme pour le Seigneur et non pour des hommes. Colossiens 3, 23. Accorde-moi, Seigneur, la créativité pour résoudre les problèmes, la patience pour supporter les difficultés, la sagesse pour traiter avec mes collègues, la douceur pour répondre à ceux qui ne sont pas d'accord, la fermeté pour garder les principes. Que je ne me corrompe pas, que je ne me vende pas, que je ne me taise pas devant l'injustice. Seigneur, je te demande pour ma famille, couvre-les de ta protection, garde-les à la maison, sur le chemin, au travail, à l'école. Délivre-les du mal, des maladies, des mauvaises fréquentations, des pièges de l'ennemi. Que chacun de mes bien-aimés ressente aujourd'hui tes soins, ton amour, ta paix. Bénis le foyer que tu nous as donné, qu'il soit un refuge d'amour, un lieu où ta présence est ressentie et honorée. Aide-moi, Père, à être une bénédiction pour ma famille, que je sache écouter, que je sache me taire quand il le faut, que je sache pardonner, que je sache demander pardon, que je sois artisan de paix et non source de division, que je sois un exemple de foi, d'espérance, d'amour véritable. Seigneur, accorde-moi la sagesse dans les petites et grandes décisions d'aujourd'hui. Chaque choix a du poids, chaque pas a une destination. C'est pourquoi je ne veux pas m'appuyer sur mon intelligence, ni être guidé par l'impulsion ou la peur. Je veux entendre ta voix, je veux discerner ta volonté. Comme dit ta parole, l'homme forme des projets, mais la réponse qui vient de la bouche de l'Éternel, c'est l'Éternel qui la donne. Proverbe 16, 1. Accorde-moi, Père, la sensibilité pour percevoir ta direction, le courage d'obéir, la patience d'attendre le bon moment. Que je ne précède pas tes desseins, ni ne tarde par paresse ou incrédulité. Que je marche au rythme de ta volonté. Aide-moi, Seigneur, dans mon comportement au long de cette journée. Que je sois doux dans mes paroles, prudent dans mes actions, humble dans mon service. Préserve-moi des paroles hâtives qui blessent, des regards orgueilleux qui méprisent, des gestes impatients qui éloignent. Que je sois le reflet de ton amour dans chaque relation, chaque rencontre, chaque dialogue. Que mes paroles soient comme des pommes d'or sur des ciselures d'argent. Proverbe 25, 11. Des paroles qui édifient, qui consolent, qui apportent la vie. Que mes gestes soient des semences de bonté, que mes pas soient des chemins de paix. Père bien-aimé, ce matin, rappelle-moi à chaque instant que tu es avec moi. Quand la fatigue voudra m'envahir, renouvelle mes forces. Quand le doute voudra entrer, fortifie ma foi. Quand la peur voudra me paralyser, rappelle-moi tes promesses. Tu as dit, fortifie-toi et prends courage, ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel ton Dieu est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Josué 1:9. Que cette parole résonne dans mon cœur tout au long de la journée, me rappelant que je ne suis pas seul, que tu es à mes côtés, me soutenant, me protégeant, me guidant. Seigneur, aide-moi à voir cette journée avec tes yeux, à voir au-delà des difficultés, au-delà des pressions, au-delà des circonstances. Donne-moi un regard de foi qui reconnaît ta main dans chaque détail. Donne-moi un regard de compassion qui s'attarde sur la douleur des autres. Donne-moi un regard d'espérance qui croit au bien, qui attend le meilleur, qui se confie en ton action. Préserve-moi de ne voir que le mauvais côté des choses, d'alimenter la plainte, de laisser le découragement m'envahir. Que la gratitude soit sur mes lèvres, que la joie du salut remplisse mon cœur. Ô Père, je t'implore pour le temps que tu m'as accordé aujourd'hui. Aide-moi à l'utiliser avec sagesse. Que je ne gaspille pas des heures à ce qui n'édifie pas. Que je donne la priorité à ce qui compte vraiment. Que je sache équilibrer les tâches et les moments de repos. Que je sache dire oui à ce qui vient de toi et non à ce qui m'éloigne de toi.
Que ce soir, en regardant en arrière, je puisse dire, aujourd'hui, j'ai vécu pour la gloire de mon Dieu. Seigneur, s'il y a aujourd'hui des moments d'épreuve, donne-moi la résistance. S'il y a des moments de décision difficiles, donne-moi le discernement. S'il y a des moments de joie, donne-moi l'humilité de reconnaître que tout don excellent vient d'en haut. S'il y a des moments de douleur, donne-moi la consolation. Que ton nom soit glorifié en tout, que je sois petit, afin que tu sois grand en moi. Père, je prie aussi pour ceux qui croiseront mon chemin aujourd'hui. Que je sois un instrument de ton amour dans leur vie. Que je sache écouter l'affligé, tendre la main à celui qui est dans le besoin, dire la parole juste à celui qui est tombé. Que je sois patient avec l'irrité, bon avec l'ingrat, doux avec l'agressif. Que je vois en chaque personne une âme aimée de toi et que je la traite avec respect, dignité, compassion. Que je ne reste pas enfermé dans mon monde, mais que je sois attentif aux besoins du prochain. Que je vive l'évangile non seulement par des mots, mais par des actes. Ô Dieu, couvre cette journée de ta présence. Que ta main soit sur moi, sur ma maison, sur mon travail, sur tout ce que je fais. Que ta lumière brille devant mes yeux et éclaire mon chemin. Que mes pieds ne chancellent pas, que mon cœur ne s'égare pas, que mon esprit ne se trouble pas. Donne-moi un esprit ferme, un courage constant, une joie renouvelée. Et quand cette journée s'achèvera, que je puisse me coucher en paix, le cœur en paix, sachant que j'ai été fidèle à ce que tu attendais de moi. Au nom de Jésus-Christ, mon Seigneur et Sauveur, je prie et je me confie. Amen. Seigneur Dieu, en ce matin qui s'ouvre encore devant mes yeux, je me tiens de nouveau devant toi, avec un cœur ouvert, une âme livrée, un esprit en révérence. Car je sais, ô Père, qu'au cours de ce jour, comme de tous les jours de ma vie, j'aurai à affronter des combats, des vents contraires, des moments où le chemin semblera obscur et les pas lourds. Et c'est justement pour cela que je viens à toi maintenant. Car je sais qu'en toi se trouve ma force, mon espérance, mon salut. Père bien-aimé, je le confesse, il est des moments où le cœur chancelle, où les yeux se remplissent de larmes, où l'âme se sent fatiguée. Les afflictions du monde, les douleurs qui surgissent, les défis qui s'accumulent, tout cela tente parfois d'ébranler ma foi, de me faire oublier que tu es plus grand que tout. Mais ce matin, je veux réaffirmer, je crois en ce Dieu qui est un rocher ferme lorsque tout autour s'effondre. Je crois en ce Dieu qui est un refuge sûr au milieu de la tempête. Je crois en ce Dieu qui ne faillit pas, qui n'oublie pas, qui n'abandonne pas. Je crois en ce Dieu qui soutient de sa main puissante, qui garde comme la prunelle de ses yeux, qui conduit en triomphe ceux qui espèrent en lui. Ô Seigneur, combien de fois la vie nous dresse des murailles si hautes qu'elles semblent infranchissables. Combien de fois le désert s'étend devant nous et le cœur se demande « Jusqu'à quand ?» Mais aujourd'hui je veux proclamer par ma prière, même si les montagnes tremblent, même si la mer se soulève, même si le figuier ne fleurit pas, même si le champ ne donne pas de nourriture, je me réjouirai en l'Éternel, le Dieu de mon salut. Habacuc 3, 17-18. Car je sais que tu es fidèle, que tu es présent, que tu es le Dieu des promesses qui ne ment pas, qui ne change pas, qui accomplit tout ce qu'il dit. C'est pourquoi, Père, je prie ce matin, fortifie ma foi, augmente ma confiance. Donne-moi des yeux spirituels pour voir au-delà de ce que voient les yeux de chair. Donne-moi des oreilles attentives pour entendre ta voix au milieu du vacarme des circonstances. Donne-moi un cœur ferme, inébranlable, un cœur qui se repose dans ton amour, même lorsque tout autour semble dire le contraire. Car il est écrit, « Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. » Romains 8, 37. Et je crois en cette vérité, Seigneur. Je crois qu'en ton amour se trouve ma victoire, ma sécurité, ma paix. Seigneur, il est des moments où les tempêtes de la vie sont si intenses qu'elles nous font presque oublier que tu es dans la barque. Mais aujourd'hui, je veux lever les yeux vers toi, le Dieu qui apaise la mer, qui ordonne au vent de cesser, qui par un seul mot apporte le calme au cœur. Ta parole me rappelle, ne crains rien, car je suis avec toi.
Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. Ésaïe 41, 10. Et c'est sur cette promesse que je veux m'appuyer aujourd'hui. Soutiens-moi, Seigneur. Tiens ma main. Guide mes pas. Que ma foi soit plus grande que ma peur. Que mon espérance soit plus forte que ma fatigue. Que ton amour soit l'encre de mon âme. Seigneur, lorsque les larmes viendront, car je sais qu'elles viendront, qu'elles soient arrosées de foi, qu'elles ne soient pas des larmes de désespoir, mais des larmes qui expriment la confiance de celui qui sait que le soir arrivent les pleurs, et le matin, l'allégresse. Psaume 36. Lorsque la solitude voudra m'envelopper, que je me souvienne, tu es avec moi. Lorsque le doute voudra murmurer des mensonges à mes oreilles, que je me rappelle, tu es le Dieu de la vérité. Lorsque la faiblesse voudra plier mes genoux sous le poids des combats, que je plie mes genoux, oui, mais devant ton autel, pour t'adorer, pour te chercher, pour te remettre tout ce que je suis. Ô Père, je te demande ce matin, fais croître en moi une foi mûre, une foi qui ne dépende pas des circonstances, une foi qui ne chancelle pas au premier vent, une foi qui demeure ferme parce qu'elle est fondée sur le rocher qu'est le Christ. Que je sois comme un arbre planté près des eaux, qui étend ses racines vers le courant et qui ne craint rien quand vient la chaleur. Son feuillage reste vert, il ne s'inquiète pas dans l'année de la sécheresse, et il ne cesse de porter du fruit. Jérémie 17, 8. Que ma vie soit ainsi, Seigneur. Une vie qui glorifie ton nom dans l'hiver comme au printemps, au jour du bonheur comme au jour du malheur, dans l'abondance comme dans le manque. Seigneur, lorsque les combats spirituels s'intensifieront, revêt-moi de l'armure de la foi. Coiffe-moi du casque du salut, revêt-moi de la cuirasse de la justice, arme-moi du bouclier de la foi, avec lequel j'éteindrai tous les traits enflammés du malin, de l'épée de l'esprit, qui est ta parole, et des chaussures du zèle pour annoncer l'évangile de paix. Éphésiens 6, 13, 17. Que je ne lutte pas avec mes propres forces, mais avec la puissance du Seigneur des armées. Que je ne compte pas sur mon bras, mais sur le bras puissant de mon Dieu. Que je ne craigne pas les géants, car je sais que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4, 4. Ô Dieu, renouvelle en moi l'espérance de tes promesses éternelles. Que je n'oublie jamais, cette vie n'est pas tout. Les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée pour nous. Romains 8 et 18. Car nos légères afflictions du moment présent produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. 2 Corinthiens 4, 17. Seigneur, aide-moi à vivre les yeux levés vers le ciel, le cœur tourné vers l'éternité, l'âme abandonnée à la certitude qu'un jour toute larme sera essuyée par ta main. Aide-moi à marcher dans l'espérance, sachant qu'un jour j'entendrai ta voix dire « Venez, vous qui êtes bénis de mon Père. Prenez possession du royaume qui vous a été préparé dès la fondation du monde. » Matthieu 25, 34. Père, que ce matin soit marqué par ta présence qui console, qui fortifie, qui relève, qui encourage. Que ta joie soit ma force. Néhémie 8, 10. Que ta paix soit mon refuge. Que ton amour soit mon soutien. Que tout au long de ce jour, même lorsque les combats viendront, car je sais qu'ils viendront, je puisse marcher la tête haute, non par orgueil, mais parce que c'est toi qui me soutiens. Non parce que les combats sont petits, mais parce que mon Dieu est grand. Non parce que j'ai en moi la force, mais parce que ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Seigneur, je prie aussi pour tous ceux qui, aujourd'hui, à travers le monde, traversent des douleurs et des afflictions. Pour ceux qui pleurent seuls, qui luttent sans soutien, qui portent des fardeaux qui semblent insupportables. Que ta grâce les atteigne, que ta main les relève, que ta voix leur apporte l'espérance. Utilise-moi, Père, si telle est ta volonté, comme un instrument de consolation, comme un messager de ta paix, comme un canal de ton amour. Que je ne passe pas indifférent devant la souffrance d'autrui, que je sois la réponse à la prière de quelqu'un. Et enfin, Seigneur, je te prie, garde mon cœur, qu'il ne s'endurcisse pas face aux difficultés, qu'il ne s'aigrisse pas par les déceptions, qu'il ne se ferme pas à ton amour.
que je demeure en tout temps ferme dans la foi, débordant d'espérance, riche en amour, confiant toujours que tu es fidèle pour accomplir ce que tu as promis. Car il est écrit, celui qui a fait la promesse est fidèle. Hébreux 10, 23. Et c'est sur cette fidélité que je repose mon cœur ce matin. Au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, je prie et je me confie. Amen, Seigneur Dieu, Père bien-aimé, en ce moment où je termine cette prière du matin, avec le cœur réchauffé par ta présence et l'âme baignée dans ta paix, je veux me rendre, encore une fois, devant ton trône de grâce et te dire merci. Merci de m'entendre. Merci de m'avoir soutenu jusqu'ici. Merci. Car avant même qu'un mot n'arrive sur mes lèvres, tu savais déjà ce que j'allais te dire. Merci. Car ta fidélité m'entoure comme un bouclier et ton amour m'enveloppe comme un manteau. Merci Seigneur, car aujourd'hui encore, j'ai pu ouvrir les yeux, respirer l'air de la vie et sentir le toucher de ta miséricorde renouvelée au lever du jour. Père, ce matin, ma prière est une prière de consécration. Je ne veux pas simplement vivre un jour de plus. Je ne veux pas seulement traverser les heures, accomplir des tâches, remplir des engagements. Je veux vivre ce jour comme un autel, où chaque pensée, chaque geste, chaque parole soit pour la louange de ta gloire. C'est pourquoi, Seigneur, je te remets tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que j'espère. Mon cœur, mes projets, mes peurs, mes rêves, mes combats, mes dons, tout je dépose devant toi pour que cela soit à toi, seulement à toi. Ô Dieu, prends ce jour entre tes mains. Du premier instant jusqu'à la dernière seconde, que ce soit un jour livré à toi. Je te consacre mes pas, que je marche là où tu le désires. Je te consacre mes yeux, qu'ils voient ce qui glorifie ton nom. Je te consacre mes oreilles, qu'elles soient attentives à ta voix, et non aux voix de la confusion ou de la tromperie. Je te consacre mes lèvres, qu'elles prononcent des paroles qui édifient, qui guérissent, qui bénissent. Je te consacre mes mains, qu'elles servent avec amour, qu'elles aident avec bonté, qu'elles construisent le bien. Je te consacre mon temps, qu'il ne soit pas gaspillé, mais employé pour ce qui est juste, bon et sain. Seigneur, ce matin je te supplie, transforme-moi. Je ne veux pas être aujourd'hui celui que j'étais hier. Je ne veux pas rester prisonnier des vieilles fautes, des vieilles peurs, des vieilles habitudes qui m'éloignent de toi. Accomplis en moi une œuvre nouvelle. Que ton Saint-Esprit continue de travailler au plus profond de mon être, me façonnant à l'image du Christ. Que je sois renouvelé dans mon intelligence, fortifié dans la foi, grandi dans l'amour. Ne permets pas, Seigneur, que je stagne dans ma marche. Ne permets pas que je m'installe dans la routine. Donne-moi soif de croissance, faim de ta parole, désir de marcher dans la sainteté. Ô Père, je te demande, transforme mon caractère. Que je sois plus patient, plus humble, plus compatissant, plus fidèle. Transforme mes réactions, mes pensées, mes intentions. Que j'apprenne à pardonner comme j'ai été pardonné. Que je sache demander pardon quand je faillis. Que je sois généreux, vrai, intègre en tout. Que les personnes qui croiseront mon chemin aujourd'hui voient dans ma façon d'être le reflet de ton amour. Que ma vie soit un témoignage vivant de la puissance transformatrice de ta grâce. Seigneur, je te consacre mes relations aujourd'hui. Que dans les conversations les plus simples et les rencontres les plus brèves, ton amour se manifeste. Que tu sois glorifié dans l'amitié, dans la famille, dans le travail, dans les gestes de bonté envers l'étranger. Que je sois un artisan de paix là où il y a conflit, que je sois lumière là où il y a ténèbres, que je sois espoir là où il y a découragement. Et si à un moment donné mes paroles ou mes actes ne reflètent pas ta volonté, Seigneur, corrige-moi par ta miséricorde. Apprends-moi à recommencer autant de fois qu'il le faudra. Père, je te rends grâce, car je sais que tu as déjà entendu cette prière. Je sais que tu es déjà dans ce jour avant même que je le commence. Je sais que chaque détail est sous ton contrôle. C'est pourquoi je peux me reposer. C'est pourquoi je peux avancer sans peur, sans anxiété, sans précipitation. Je te fais confiance, Seigneur. Je fais confiance à ton temps, à tes plans, à ton amour. Comme il est écrit, recommande ton sort à l'Éternel,
Mets en lui ta confiance, et il agira. Psaume 37, 5. Et je remets tout entre tes mains, Seigneur. Je remets avec un cœur soumis. Je remets avec la certitude qu'entre tes mains, ma vie est en sécurité. Seigneur, que ton esprit me rappelle tout au long de ce jour, encore et encore, que je t'appartiens. Que rien dans ce monde ne peut me séparer de ton amour. Ni la détresse, ni l'angoisse, ni la persécution, ni la faim, ni le danger, ni l'épée. Car je suis ancré dans la vérité que dans toutes ces choses, je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8, 35, 37. Que cette vérité me soutienne dans chaque épreuve, me fortifie dans chaque lassitude, m'encourage dans chaque difficulté. Et lorsque ce jour touchera à sa fin, Seigneur, que je puisse regarder en arrière et dire « J'ai vécu pour ta gloire », que je puisse me coucher en paix, le cœur serein, sachant que j'ai été fidèle au but pour lequel tu m'as éveillé ce matin, que je puisse me reposer dans la certitude que tu as été avec moi à chaque pas, dans chaque parole, dans chaque pensée, et que demain, si telle est ta volonté, je puisse me réveiller de nouveau pour te chercher, pour te servir, pour t'aimer plus qu'aujourd'hui. Ô Dieu, merci. Merci parce que tu m'aimes d'un amour éternel. Merci parce que tu prends soin de chaque détail. Merci parce qu'avant même que je demande, tu sais déjà ce dont j'ai besoin. Merci parce que rien n'est trop petit pour ton attention, ni trop grand pour ta puissance. Merci parce que je peux te faire confiance, je peux me reposer en toi, je peux vivre pour toi. Seigneur, ce matin je déclare, de toute la force de mon âme, tu es mon Dieu, tu es mon refuge, ma forteresse, mon secours. En toi je mets ma confiance, en toi j'espère, en toi je me réjouis. Que ma vie soit un chant de louange, que mon cœur soit un autel pour ton nom, que ma journée soit un témoignage de ton amour. Tout, Seigneur, tout est pour toi, tout est à toi, tout vient de toi. Que rien dans ce monde, Seigneur, ne me vole la paix qui vient de ton esprit. Que les voix de la peur se taisent devant ta voix. Que les ombres du doute se dissipent devant ta lumière. Que le poids du jour n'étouffe pas la joie de ta présence. Que je marche dans la paix, que je serve avec amour, que je vive dans la gratitude. Que mon plus grand plaisir soit de te plaire, que mon plus grand honneur soit de te servir, que ma plus grande joie soit d'être en ta présence. Père bien-aimé, je termine cette prière en réaffirmant mon offrande. Tout ce que je suis, tout ce que j'espère, tout ce que je projette, je dépose à tes pieds. Que s'accomplisse en moi non ce que je veux, mais ce que tu as rêvé pour moi. Que je sois un instrument entre tes mains, un vase pour ta gloire, une lettre vivante de ton évangile. Que ton règne vienne dans ma vie, que ta volonté soit faite en moi et à travers moi, aujourd'hui et toujours. Et maintenant, Seigneur, je te laisse cette déclaration de foi. Je crois en toi, Seigneur. Je me confie en ton amour. Je me repose dans ta grâce. Je marche dans ta lumière. Je vis pour ta gloire. Que cette certitude m'accompagne à chaque heure de ce jour. Que cette vérité me soutienne à chaque pas. Que cet espoir m'inspire dans chaque décision. Que la paix du Seigneur, qui surpasse toute intelligence, garde ton cœur et tes pensées en Jésus-Christ. Marche aujourd'hui avec la certitude que tu es aimé, protégé et guidé par le Dieu éternel. Au nom de Jésus. Amen. Père bien-aimé, Seigneur de miséricorde, en ce matin où je me tiens à nouveau devant ton trône de grâce, je veux élever ma voix non seulement pour moi, mais pour tous ceux qui crient en silence en ce moment, pour ceux qui souffrent et qui ont besoin de ton secours, de ton toucher, de ton étreinte. Seigneur, tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui entend. Tu es le Dieu qui compatit. C'est pourquoi je fléchis les genoux de mon âme pour intercéder pour les nécessiteux, les malades, les endeuillés, les perdus. Que cette prière monte jusqu'à ton autel comme un parfum agréable et qu'elle apporte soulagement, espérance, vie là où il y a de la douleur. Ô Dieu de toute consolation, je te supplie pour ceux qui, en ce moment, font l'expérience de la douleur de la perte. Combien, Seigneur, pleurent l'absence d'un être cher. Combien ont la poitrine serrée, les yeux pleins de larmes, l'âme meurtrie par le manque. Père, entoure-les de ton amour. Sois l'étreinte qui leur manque, la présence qui apaise, la voix qui murmure. Je suis avec toi.
comme il est écrit. Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. Matthieu 5,4. Accomplis, Seigneur, cette promesse dans la vie des endeuillés. Que ton Saint-Esprit, celui qu'on appelle le Consolateur, soit le baume sur les blessures du deuil. Qu'ils sentent que la douleur du manque n'est pas plus grande que ton amour éternel. Que l'espérance de la vie éternelle, de la rencontre au ciel, apporte réconfort à leur cœur. Père, je prie maintenant pour les malades. Combien sont alités dans des hôpitaux, Seigneur, luttant contre la maladie, contre les douleurs physiques qui les affaiblissent, contre des diagnostics qui les effraient. Combien souffrent en silence chez eux, sans force, sans réponse. Combien mènent un combat dans leur esprit, leur âme, leur corps. Ô Dieu qui guérit, étends ta main puissante sur les malades ce matin. Tu es le Dieu qui guérit, le Dieu qui a pouvoir sur toute maladie. Comme il est écrit, en vérité, ce sont nos souffrances qu'il a portées, c'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Ésaïe 53,4. Seigneur, au nom de Jésus, visite les hôpitaux, visite les maisons, visite les lieux où il y a douleur et souffrance. Touche par ta puissance. Renouvelle les cellules, fortifie les os, purifie le sang, restaure les organes, apaise l'esprit. Opère le miracle, Seigneur, selon ta volonté, selon ton dessein, afin que ton nom soit glorifié. Père d'amour, je te demande pour ceux qui sont prisonniers de l'angoisse, de la peur, de la solitude, pour ceux qui luttent contre la dépression, l'anxiété, la panique, les pensées qui les tourmentent. Seigneur, libère-les, déverse ta paix là où il y a tumulte, déverse ta lumière là où il y a ténèbres, déverse ton espérance là où il y a désespoir. Qu'ils sentent maintenant, même maintenant, ton esprit les entourer comme un manteau et leur dire « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. » Ésaïe 41, 10. Que ta présence chasse toute ombre, tout mensonge de l'ennemi, toute parole de mort. Que ta vérité se lève comme une bannière sur eux, qu'ils sont aimés, qu'ils ont de la valeur, qu'il y a un but à leur vie. Ô Père, j'intercède pour ceux qui aujourd'hui sont perdus, errant loin de ton amour, éloignés de ta présence, trompés par les voies du monde. Seigneur, sauve-les. Seigneur, délivre-les. Seigneur, ouvre les yeux spirituels, brise les chaînes qui les retiennent, renverse les forteresses qui les aveuglent. Comme le berger qui laisse les 99 pour aller chercher la brebis perdue, va à leur rencontre, Seigneur. Ne permets pas qu'ils se perdent pour toujours. Réveille dans leur cœur la soif de toi, la faim de ta vérité, le désir de recommencer. Que ce matin soit un matin de salut, que ce soit l'heure du retour, le moment où ta voix les appelle de nouveau dans tes bras, car il est écrit, car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Luc 19, 10. Et nous croyons au pouvoir de ton amour pour sauver, transformer, donner une vie nouvelle. Seigneur, je prie pour les foyers qui sont en crise en ce moment, pour les familles qui vivent dans la division, le conflit, la distance, pour les mariages au bord de la rupture, pour les enfants qui se sont éloignés du chemin, pour les parents qui ne savent plus comment guider les leurs. Ô Dieu de paix, entre dans ces foyers avec ta présence restauratrice. Renouvelle les liens de l'amour, brise les chaînes de l'orgueil, du ressentiment, de l'amertume. Fais renaître le dialogue, le pardon, la compréhension. Que tes bénédictions couvrent les maisons, que les foyers deviennent des autels de ta gloire, que le nom de Jésus soit exalté dans les familles. Père, je prie pour les nécessiteux. Combien se sont réveillés aujourd'hui sans pain sur la table, sans emploi pour subvenir aux besoins des leurs, sans ressources pour payer ce qu'ils doivent? Combien vivent le drame du manque, de la pauvreté, de la précarité? Seigneur, tu es le Dieu qui pourvoit. Tu es Jéhovah Jireh. Ouvre des portes, Père. Ouvre les greniers des cieux. Multiplie les ressources. Utilise des personnes, des moyens, des chemins auxquels nous n'avons pas pensé pour secourir ceux qui en ont besoin. Donne le pain quotidien. Donne la dignité du travail. Donne la provision qui vient de toi.
et que, recevant cette aide, les cœurs se tournent vers toi pour te remercier, t'adorer, te reconnaître comme le Dieu qui ne délaisse pas les siens. Seigneur, je prie pour les missionnaires, les prédicateurs, ceux qui portent ton nom jusqu'aux lieux les plus reculés, aux peuples les plus oubliés. Fortifie-les, Seigneur. Protège-les du mal. Soutiens-les dans l'adversité. Donne du fruit au travail de leurs mains. Que les semences semées par eux donnent une récolte abondante pour ton royaume. Que des vies soient atteintes, que des cœurs soient transformés, que des villes soient bouleversées par la puissance de ton évangile. Et Seigneur, si c'est ta volonté, utilise aussi ma vie. Fais de moi, où que je sois, un missionnaire de ton amour, un ambassadeur de ta paix, un porteur de ta parole. Père, je te demande ce matin que chaque larme versée par ceux qui souffrent soit recueillie par toi. Qu'aucun cri ne soit ignoré, qu'aucun gémissement ne passe inaperçu. Que ta miséricorde s'incline vers la douleur de ton peuple. Que le ciel se meuve en réponse aux prières des affligés. Que des anges soient envoyés pour servir ceux qui hériteront du salut. Que ta main forte soit étendue pour guérir, restaurer, sauver. Ô Seigneur, je crois en ta puissance, je crois en ton amour, je crois en ta compassion. Je crois que rien n'est impossible pour toi. C'est pourquoi je prie avec foi, j'intercède avec espérance, j'élève cette supplication ce matin. Parce que je sais que tu es le Dieu qui répond, le Dieu qui agit, le Dieu qui transforme. Que ton nom soit glorifié dans chaque vie atteinte. Que ton royaume progresse. Que ton amour soit proclamé. Que ton salut soit célébré parmi les peuples. Père, que les nécessiteux trouvent secours. Que les malades trouvent la guérison. Que les endeuillés trouvent la consolation. Que les perdus trouvent le chemin. Que tous trouvent en toi la paix véritable, la joie durable, la vie en abondance. Au nom de Jésus, je prie et je me confie. Amen. Que le Seigneur t'utilise en ce jour comme instrument d'intercession, de compassion et de paix. Marche le cœur léger, car celui qui entend la prière agit aussi en réponse au cri du juste. Seigneur Dieu, Père de toute gloire et de toute majesté, en ce matin qui s'ouvre devant moi comme un livre nouveau écrit de ta main, je me prosterne en ta présence et je t'offre ma louange. Aucun mot ne saurait exprimer la grandeur de ce que mes yeux contemplent et de ce que mon cœur ressent en admirant les œuvres de tes mains. Le ciel proclame ta gloire, et l'étendue annonce l'œuvre de tes mains. Psaume 19, 2. Le soleil qui se lève avec précision peint l'horizon de couleurs qu'aucune palette humaine ne saurait créer. La brise légère caresse mon visage tel un murmure de ton amour. Les arbres qui dansent au rythme du vent, les oiseaux qui entonnent des chants d'adoration, tout, Seigneur, tout crie que tu es Dieu. Père, ce matin, je veux seulement te louer. Je veux t'exalter non pas pour ce que je te demande ou ce dont j'ai besoin, mais pour ce que tu es. Tu es le créateur des cieux et de la terre, celui qui a déployé le firmament comme un voile, qui a placé les astres dans l'espace, qui a fixé à la mer ses limites et qui a dit à la lumière que la lumière soit. Et la lumière fut. Tu es le Dieu qui mesure les eaux dans le creux de sa main, qui pèse les montagnes à la balance, qui connaît le nom de chaque étoile. Ésaïe 40, 12, 26. Comment ne pas m'émerveiller devant toi? Comment ne pas me courber dans la révérence et proclamer « Grand est le Seigneur, et digne de louange. Sa grandeur est insondable. » Psaume 145, 3. Ô Dieu, je regarde autour de moi, et je vois ta signature dans chaque détail de la création. Le ciel bleu qui couvre la terre comme un manteau d'espérance. Les nuages qui défilent silencieusement en portant le secret des pluies. Les fleurs qui s'épanouissent avec des couleurs et des parfums uniques, dessinés par ton soin minutieux. Les rivières qui coulent sans relâche. Les lacs qui reflètent ta paix. Les montagnes qui se dressent comme des témoins de ta force. Ton nom est inscrit partout, Seigneur. Et ce matin, je m'unis à toute la création pour te louer. Je te loue, Seigneur, pour le souffle de vie que j'ai reçu de nouveau en ce réveil, pour ce cœur qui bat dans ma poitrine sans que je le commande, pour ce corps qui bouge, qui respire, qui ressent, pour chaque cellule qui travaille en silence, accomplissant des miracles que je ne perçois même pas.
Je te loue pour les bénédictions invisibles du quotidien, celles qui passent souvent inaperçues, mais qui sont des dons de ton amour. L'air pur, l'eau claire, la nourriture sur la table, l'abri qui protège, le vêtement qui réchauffe, l'affection des personnes qui m'entourent. Je te loue, car tu es le Dieu qui pourvoit, qui veille, qui prend soin. Seigneur, je te glorifie, car je sais que chaque matin est une nouvelle grâce, chaque jour une nouvelle occasion de voir ta main à l'œuvre, de ressentir ta présence, de goûter ton amour. Tu es le Dieu qui renouvelle la terre par tes bontés, qui ne se lasse pas de bénir, qui ne renonce pas à sa création. Quand le soleil se lève, c'est comme si le ciel entier déclarait « Le Seigneur règne ». Quand la lune paraît, quand les étoiles scintillent dans la nuit sombre, c'est comme si les cieux disaient « Grand est notre Dieu ». Ô Père, ouvre mes yeux ce matin pour que je voie au-delà de ce qui est ordinaire, au-delà de ce qui est routine. Que je contemple ta grandeur dans la rosée sur l'herbe, dans le vol de l'oiseau, dans la danse des feuilles au vent. Que je ressente ton amour dans la chaleur du soleil qui réchauffe, dans la fraîcheur de l'ombre qui abrite, dans le murmure du ruisseau qui coule. Apprends-moi à te louer par le regard émerveillé de celui qui découvre ton soin dans chaque détail. Seigneur, que ce jour ma bouche proclame ta bonté, que ma voix s'unisse au cœur de la nature qui déjà t'adore. Que mon cœur déborde de révérence et de gratitude, en reconnaissant que tout ce que j'ai, tout ce que je suis, tout ce qui m'entoure vient de toi. Comme le psalmiste, je veux déclarer que tes œuvres sont en grand nombre, ô Éternel. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de tes biens. Psaume 104, 24. Que cette vérité résonne en moi à chaque instant de la journée. Je te loue, Dieu éternel, car tes œuvres révèlent ton caractère. Le ciel si vaste parle de ta grandeur. La mer si profonde me rappelle ton amour infini. La montagne si solide montre ta fidélité. Le champ fleuri révèle ta bonté. Le cycle des saisons témoigne de ton ordre parfait. Rien n'échappe à ton règne. Tout existe pour ta gloire. Tout obéit à tes commandements. Et moi, Seigneur, je veux vivre en harmonie avec cette vérité. Je veux que tout mon être soit une réponse de louange au Dieu qui a créé toutes choses. Ô Père, je te loue car bien que tu sois ce Dieu si grand, qui gouverne l'univers avec puissance et majesté, tu te penches pourtant pour écouter la prière des humbles. Tu t'intéresses à mes paroles fragiles, à mes pensées si limitées. Quelle grâce merveilleuse, Seigneur! Quel amour que celui qui m'enveloppe, qui me soutient, qui m'attire à toi. C'est pourquoi je te glorifie, c'est pourquoi je t'exalte. C'est pourquoi je me prosterne et je déclare « Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées, toute la terre est pleine de sa gloire. » Ésaïe 6, 3. Que ma vie soit en ce jour un cantique d'adoration, que mes actes soient un hymne silencieux de louange, que ma marche soit une expression de gratitude, que mon service soit une offrande d'amour, que tout en moi te glorifie, Seigneur, depuis ma respiration jusqu'à mes paroles, depuis mes actions jusqu'à mes pensées, car tu es digne, car tu es saint, car tu es merveilleux. Et quand je lèverai les yeux vers le ciel, que je me souvienne du Dieu qui siège au-dessus de lui. Quand je foulerai la terre, que je me souvienne du Dieu qui l'a créée parfaite. Quand je sentirai le vent, que je me souvienne de ton esprit qui souffle où il veut. Quand j'entendrai les sons de la nature, que je me souvienne de ton appel à te louer. Quand je sentirai la chaleur du soleil, que je me souvienne de ta lumière qui illumine mon âme. Seigneur, que ce jour, au milieu des tâches, au milieu des courses, je ne perde pas l'émerveillement devant ta création. Que je m'arrête, ne serait-ce qu'un instant, pour écouter le chant de l'oiseau, admirer le dessin d'un nuage, contempler le balancement d'un arbre. Que dans chaque détail je vois ta main, que dans chaque beauté je reconnaisse ta signature, que dans chaque couleur, chaque forme, chaque son, je t'adore. Père, que ton nom soit loué aujourd'hui et à jamais. Que les cieux et la terre se réjouissent en toi. Que la mer retentisse de ta grandeur. Que les champs exultent devant toi. Que les montagnes bondissent de joie. Que toute la création te glorifie. Et que moi, Seigneur,
Faisant partie de cette création si aimée, je t'adore de tout mon être, de toute ma force, de toute mon intelligence. Au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, je prie, je loue et je glorifie. Amen. Que tes yeux s'ouvrent aujourd'hui pour voir les merveilles de Dieu autour de toi et que ton cœur déborde d'une louange silencieuse et sincère au Créateur de tout. Marche dans la révérence, car le ciel et la terre chantent la gloire du Seigneur. Seigneur Dieu, Père de miséricorde infinie, en ce matin où mon âme s'est déjà répandue en louange et en gratitude, je me tiens devant toi pour supplier avec toute la ferveur de mon cœur. Fortifie-moi, Seigneur, soutiens-moi par ta grâce. Accorde-moi la force spirituelle dont j'ai tant besoin pour résister aux tentations, pour garder mon intégrité devant toi, pour marcher dans la fidélité à ton nom tout au long de ce jour. Je sais, ô Dieu, que sans toi je ne suis rien, je ne peux rien, je n'accomplis rien. Je sais que ma chair est faible, que mes propres désirs veulent parfois m'éloigner de ton dessein. C'est pourquoi je viens à toi, car tu es mon rocher, mon bouclier, mon libérateur. Père bien-aimé, tu connais les chemins tortueux qui s'ouvrent devant nous. Tu sais les pièges que l'ennemi prépare, les filets cachés sur la route, les raccourcis trompeurs qui promettent la facilité mais conduisent à la chute. C'est pourquoi, Seigneur, en ce matin, je te supplie, garde-moi du mal. Délivre-moi des pièges du tentateur. Donne-moi le discernement pour déceler la ruse avant qu'elle ne s'installe dans mon cœur. Donne-moi le courage de dire non au péché, même lorsqu'il se présente subtilement, déguisé, séduisant. Donne-moi la force de rester ferme lorsque le monde tentera de m'attirer par ses promesses vaines. Ô Dieu, je reconnais devant toi, je suis poussière, je suis fragile. Je suis quelqu'un qui, par lui-même, n'a pas la force de vaincre le mal. Mais ton esprit habite en moi, et c'est par la puissance de ton esprit que je peux résister, que je peux vaincre, que je peux rester debout. Comme il est écrit, ce n'est ni par la force ni par la puissance, mais c'est par mon esprit, dit l'Éternel des armées. Zacharie 4:6. Je crois cela, Seigneur. J'y mets ma confiance. C'est pourquoi je te demande, remplis-moi de ton esprit ce matin, remplis-moi de ta présence, remplis-moi de ta lumière, qu'il n'y ait en moi aucune place pour ce qui ne te plaît pas. Seigneur, je te supplie, garde mon regard, que mes yeux ne se détournent pas vers ce qui pourrait me corrompre, que je ne m'arrête pas devant ce qui souille l'âme, ce qui éveille la convoitise, ce qui nourrit la vanité, que mes yeux soient fixés sur toi, l'auteur et le consommateur de ma foi. Hébreux 12:2. Garde mes oreilles, qu'elles ne s'ouvrent pas aux voix de la tromperie, aux paroles qui éloignent de la vérité, aux conseils des impies. Que mes oreilles soient sensibles à ta voix, qui parle dans le murmure de la conscience, dans l'écho de ta parole, dans le silence de ta présence. Garde mes lèvres, Seigneur, qu'il n'en sorte ni paroles vaines, ni paroles impures, ni paroles précipitées. Que ma bouche ne soit pas un instrument de médisance, de mensonge, de murmure. Que mes lèvres proclament ta vérité, qu'elles portent des paroles de vie, qu'elles répandent la bénédiction, qu'elles soient source d'édification. Comme le dit le psalmiste, Éternel, mets une garde à ma bouche, veille sur la porte de mes lèvres. Psaume 141, 3. Garde mon cœur. Ah Père, le cœur de l'homme est tortueux plus que tout, et il est incurable. Qui peut le connaître? Jérémie 17, 9. Mais toi, tu sondes les cœurs, tu le connais. Tu sais où sont les failles, où sont les faiblesses, où sont les dangers. C'est pourquoi, sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 139, 23, 24. Que mon cœur soit une bonne terre pour ta parole. Que ton amour soit l'encre de mon être. Que ta crainte me préserve dans l'intégrité. Seigneur, donne-moi la force de fuir le mal avant qu'il ne s'installe, de couper à la racine ce qui veut germer dans le péché, de tourner le dos à ce qui ne glorifie pas ton nom. Donne-moi la maîtrise de soi, ce fruit de l'esprit qui parfois me manque tant. Donne-moi la sagesse pour discerner le début de la tentation et ne pas la laisser prendre racine.
Donne-moi l'audace de Joseph, qui face au danger s'enfuit. Donne-moi le courage de Daniel, qui préféra affronter le feu et les lions plutôt que de renier ta volonté. Donne-moi la fermeté de Paul, qui a combattu le bon combat et gardé la foi. Père, en ce jour qui commence, délivre-moi de l'orgueil qui précède la chute. Délivre-moi de la confiance en moi qui méprise ton secours. Délivre-moi de la présomption de croire que je peux vaincre sans dépendre de toi. Que je sache, à chaque instant, combien j'ai besoin de toi plus que de l'air que je respire. Que je dépende de toi à chaque pas, chaque parole, chaque pensée. Que je sois comme la vigne qui s'attache au rocher, comme l'enfant qui se confie à la main du Père, comme le serviteur qui attend l'ordre de son Seigneur. Seigneur, si à un moment de ce jour les tentations viennent, et je sais qu'elles viendront, rappelle-moi ta parole, que ta vérité soit une épée dans ma main, que ton esprit me rappelle ce dont j'ai besoin pour résister, que je puisse déclarer avec assurance, il est écrit, que j'utilise ta parole comme un bouclier, comme une lumière, comme une arme puissante, que je lutte contre le mal, non avec les armes de ce monde, mais avec celles spirituelles, puissantes par Dieu, pour renverser des forteresses. 2 Corinthiens 10, 4. Père, je prie pour que mon intégrité soit gardée, que je sois fidèle dans le secret, dans les détails, dans les petits choix, car je sais que c'est là que commence le combat. Que je sois fidèle dans les pensées que je nourris, dans les sentiments que je cultive, dans les intentions que j'abrite, que je sois fidèle dans les conversations discrètes, dans les décisions silencieuses, dans les moments que personne ne voit. Car tu vois tout, tu sais tout, et c'est devant toi que je veux vivre, marcher, demeurer. Ô Dieu, aide-moi à être le même devant les hommes et devant toi. Que je ne sois pas un homme, une femme, de masque, d'apparence, de religiosité vide. Que je sois vrai, entier, transparent. Que je sois un homme, une femme, selon ton cœur. Que je cherche à te plaire par-dessus tout. Que je désire plus ton sourire que les applaudissements du monde. Seigneur, fortifie mon esprit afin que je ne sois pas emporté par les vents des modes, des idéologies, des mensonges habilement déguisés. Que je ne plie pas devant ce que le monde veut imposer. Que je reste ferme dans l'évangile, sur le chemin étroit, dans la vérité qui libère. Que je sois le sel de la terre, la lumière du monde, un témoignage vivant de ta grâce et de ta puissance. Père, si je trébuche en ce jour, car je sais que je suis faible et que je peux tomber, relève-moi de ta main forte. Ne me laisse pas prostrer dans la culpabilité. Ne permets pas que je m'éloigne de ton amour. Restaure-moi rapidement. Corrige-moi dans ta miséricorde. Enseigne-moi par ta bonté, que j'apprenne de mes erreurs, que je grandisse dans les luttes, que j'avance dans les victoires. Et maintenant, Seigneur, je termine cette prière du matin en réaffirmant ma dépendance de toi. Je ne compte pas sur ma force, mais sur la tienne. Je ne m'appuie pas sur ma sagesse, mais sur la tienne. Je ne marche pas par ma lumière, mais par la tienne. En toi je suis fort, en toi je suis capable, en toi je suis plus que vainqueur. Comme il est écrit, je puis tout par celui qui me fortifie. Philippiens 4, 13. Que le Seigneur soit aujourd'hui ta force, ton rocher, ton refuge. Marche en paix, car celui qui t'a appelé est fidèle pour te soutenir et te garder en tout chemin. Au nom de Jésus. Amen. Père bien-aimé, Dieu de bonté et de miséricorde infinie, en ce matin où le monde s'éveille au chant des oiseaux et sous la lumière du soleil que tu as créé, je me tiens de nouveau devant toi, le cœur soumis, l'âme assoiffée, l'esprit en révérence. Je viens à toi, Seigneur, car je sais que c'est en toi seul que mon âme trouve la paix. C'est en toi que mon cœur inquiet se repose. C'est en toi que les pensées troublées s'apaisent, que les émotions désordonnées s'alignent, que les peurs s'effacent, que les angoisses se dissipent. Je viens à toi car tu es le Dieu de paix, le Prince de la paix, le Seigneur qui apaise les tempêtes extérieures et intérieures. Ô Dieu, comme ce monde tente de nous voler cette paix, comme les bruits autour de nous, les défis du quotidien, les luttes de la vie, les vents des tribulations essaient de nous déstabiliser, de nous faire perdre notre équilibre.
de nous remplir d'anxiété et de crainte. Mais ce matin, Seigneur, j'élève ma voix et je te supplie, donne-moi ta paix. Cette paix que le monde ne connaît pas. Cette paix que le monde ne peut pas donner. Cette paix qui surpasse toute intelligence. Philippiens 4:7. Cette paix qui ne dépend pas des circonstances, qui ne chancelle pas devant les nouvelles, qui ne disparaît pas face à l'adversité. Cette paix qui vient de toi, qui jaillit de ton esprit, qui envahit les profondeurs de l'être et devient une ancre solide pour l'âme. Seigneur, je t'en supplie, souffle sur moi ton Saint-Esprit ce matin, comme un vent léger qui rafraîchit, comme un baume qui soulage, comme une lumière qui dissipe les ténèbres, comme une voix qui apaise le cœur. Que ton Saint-Esprit remplisse maintenant mon être de ta paix, que toute pensée inquiète s'incline devant ta présence, que toute préoccupation excessive se rende à tes soins, que toute affliction se dissolve dans ton amour, comme le dit ta parole. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. 1 Pierre 5:7. C'est ce que je fais maintenant, Seigneur. Je te remets tout ce qui pèse, tout ce qui blesse, tout ce qui trouble, car je sais que tu prends soin de moi. Ô Père, accorde-moi la sérénité face aux épreuves, car elles viendront, je le sais. Les épreuves du jour, les défis inattendus, les paroles qui blessent, les décisions difficiles, les situations hors de contrôle. Mais ce que je te demande, Seigneur, c'est qu'au milieu de tout cela, mon cœur demeure en paix. Que je ne sois pas comme les vagues de la mer, agité et poussé çà et là par le vent. Que je sois comme l'arbre planté près des eaux, qui étend ses racines vers le ruisseau et ne craint pas la chaleur. Son feuillage reste vert, et dans l'année de la sécheresse, il ne s'inquiète pas, et ne cesse de porter du fruit. Jérémie 17:8. Que mon âme soit enracinée en toi, Seigneur, comme une maison bâtie sur le roc, qui ne s'écroule pas lorsque soufflent les vents et tombent les pluies, parce qu'elle a un fondement solide. Matthieu 7:24-25. Père bien-aimé, je te demande ce matin, garde mes pensées. Combien de fois elles deviennent un champ de bataille, un lieu où les soucis se multiplient, où les peurs se nourrissent, où les doutes veulent s'installer. Mais aujourd'hui, je te supplie que la paix du Christ règne dans mon cœur. Colossiens 3:15. Que ce soit ta paix qui guide mes chemins, qui gouverne mes pensées, qui dirige mes émotions. Que je ne laisse pas de place au désespoir, à l'anxiété, à la panique. Que je me souvienne, à chaque instant, que tu es avec moi, que tu combats pour moi, que tu es mon refuge et ma forteresse, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Psaume 46:2. Ô Dieu, toi qui es mon rocher, apprends-moi à respirer profondément en ta présence, à calmer mon âme devant toi, à attendre en silence, car de toi vient mon salut. Psaume 62:2. Que dans le bruit du monde, je trouve en ton esprit un lieu de repos. Que dans l'agitation, je sache m'arrêter pour entendre ta voix qui dit « Arrêtez et sachez que je suis Dieu ». Psaume 46:11. Apprends-moi à faire taire mon cœur pour entendre ton murmure de paix. Seigneur, je te supplie pour une joie véritable. Non pas cette joie passagère que le monde offre, qui dépend des circonstances, des moments, des choses extérieures, mais la joie qui vient de ton esprit, la joie qui demeure dans le jour heureux, comme dans le jour mauvais. La joie qui est force, qui est lumière, qui est renouveau. Comme il est écrit, la joie de l'Éternel sera votre force. Néhémie 8:10. Que cette joie déborde en moi aujourd'hui, Seigneur. Qu'elle soit plus forte que les épreuves, plus forte que les difficultés, plus forte que les jours mauvais. Que ma bouche se remplisse de chants, que mes lèvres proclament ta louange, que mon cœur se réjouisse en toi. Père, lorsque le monde cherchera à voler cette joie, car je sais qu'il essaiera, que ton esprit la protège dans mon cœur. Que je me souvienne de tout ce que tu as déjà fait pour moi, que je contemple tes bénédictions, que je célèbre tes victoires, que je vive les yeux fixés sur ton amour. Que ni les critiques, ni les injustices, ni les adversités n'éteignent en moi l'éclat de ta présence. Que je sache sourire dans la tribulation, non par déni de la douleur, mais par confiance en toi, le Dieu au-dessus de toute douleur. Que je sache louer au milieu du combat,
comme Paul et Silas dans la prison, qui, bien que liés par des chaînes, chantaient et priaient, car ils savaient que tu étais là avec eux. Actes 16, 25. Ô Seigneur, je te demande, scelle ce jour de ta paix. Qu'elle soit sur mon cœur comme un bouclier, qu'elle garde mon esprit comme un casque, qu'elle enveloppe mon âme comme un manteau, que ta paix soit le parfum qui émane de moi, afin que partout où j'irai, les autres ressentent ton amour, ta présence, ta bonté. Que ceux qui m'entourent voient en moi le reflet de la paix du Christ, et que cette paix les atteigne également. Père, je te rends grâce car je sais que cette paix ne vient pas de moi, ne dépend pas de moi, ne repose pas sur mes forces. Elle vient de toi, elle vient de ton esprit, elle vient de ta présence dans ma vie. C'est pourquoi je peux me reposer, c'est pourquoi je peux avancer sans crainte, c'est pourquoi je peux affronter ce qui viendra avec un cœur tranquille, un esprit serein, une âme en paix, car je sais que tu es avec moi. Je sais que tu me protèges, je sais que tu me soutiens. Seigneur, que chaque respiration me rappelle, tu es là, que chaque pas me rappelle, tu me guides, que face à chaque épreuve je me confie, tu me fortifies, que dans chaque combat je proclame, tu es ma victoire. Que la paix qui surpasse toute intelligence, la paix que le monde ne peut donner, la paix que toi seul peux offrir, règne en moi aujourd'hui et pour toujours. Au nom de Jésus, le Prince de la paix, je prie et je me repose. Amen. Que la paix du Seigneur soit aujourd'hui ton bouclier et ton chant. Avance avec sérénité, car le Dieu de paix marche devant toi, avec toi et pour toi. Seigneur Dieu, Père de toute bonté, de grâce et de vérité, à la fin de cette prière du matin, mon cœur s'incline devant ta majesté, et mon âme se rend, une fois de plus, à ton appel, à ton amour, à ton dessein. Je reconnais, Seigneur, que tout vient de toi, que tout existe pour toi, que tout retourne à toi. C'est pourquoi, en cette heure sacrée, je veux réaffirmer devant ton trône de gloire le but de ma vie, vivre pour t'honorer, t'exalter, faire connaître ton nom et accomplir fidèlement la mission qui m'a été confiée. Père bien-aimé, tu m'as créé avec un dessein. Je ne suis pas ici par hasard. Je ne respire pas, je ne marche pas, je n'existe pas seulement pour satisfaire les désirs passagers de mon cœur. Je suis ici pour glorifier ton nom. Je suis ici pour être le reflet de ta lumière au milieu des ténèbres. Je suis ici pour être l'instrument de ton amour dans un monde assoiffé d'espérance. Je suis ici pour proclamer les vertus de celui qui m'a appelé des ténèbres à sa merveilleuse lumière. 1 Pierre 2, 9. Seigneur, mon plus grand désir ce matin est de vivre d'une manière digne de l'évangile du Christ. Philippiens 1, 27. Que mes paroles, mes pensées, mes gestes et mes choix aujourd'hui soient pour la louange de ta gloire. Que je ne cherche pas les applaudissements du monde, mais ton approbation. Que je ne cours pas après des trésors périssables, mais que j'amasse des trésors dans les cieux, là où la teigne et la rouille ne détruisent pas, et où les voleurs ne percent ni ne dérobent. Matthieu 6, 19, 20. Que chaque seconde de ma journée soit consacrée à ton service. Ô Dieu, aide-moi à être lumière là où règne l'obscurité. Que ma vie soit comme une lampe allumée, placée bien haut pour éclairer tous ceux qui sont dans la maison. Matthieu 5, 15. Que je porte ta lumière dans les rues, dans les foyers, dans les lieux où les ombres de la tristesse et du péché veulent dominer. Que je sois le sel qui donne du goût, qui préserve, qui transforme. Que je sois une voix qui annonce ton évangile avec vérité, amour et puissance. Père, je veux accomplir la mission de l'évangile. Je veux faire partie vivante de ton appel. Je veux aller là où tu m'enverras. Je veux parler quand tu mettras des paroles sur mes lèvres. Je veux servir lorsque tu ouvriras les portes. Ne permets pas que je sois négligent dans ton œuvre. Ne me laisse pas m'installer dans le confort de la routine. Réveille en moi la passion pour les âmes, le zèle pour les perdus, la compassion pour ceux qui errent sans direction. Que mon cœur se brise en voyant la douleur du monde. Que mes yeux se remplissent de larmes en contemplant la foule sans berger. Que mes mains soient toujours prêtes à bénir, à aider,
à relever. Seigneur, que ma vie aujourd'hui soit un témoignage vivant de ta grâce. Que ceux qui croiseront mon chemin puissent voir en moi le reflet de ton amour. Que, en me regardant, ils ne voient pas ma faiblesse, mais ta force. Qu'ils ne voient pas mes limites, mais ta grandeur. Qu'ils ne voient pas mes fautes, mais ta miséricorde. Que ma marche soit une invitation silencieuse pour que d'autres te connaissent, te cherchent, t'aiment. Ô Dieu, que ma voix proclame la bonne nouvelle. Que mes lèvres s'ouvrent pour parler de ton salut, de ta bonté, de ta puissance. Que je n'ai pas honte de l'Évangile, car c'est la puissance de Dieu pour le salut de tout croyant. Romains 1, 16. Donne-moi le courage de témoigner, l'audace d'annoncer, la sagesse d'enseigner. Que je vive l'Évangile non seulement en parole, mais par mes actes, dans la vérité de mon cœur, dans la pureté de mes intentions. Père, je te consacre ce nouveau jour, ce nouveau commencement. Qu'il soit un jour marqué par ta présence, guidé par ta main, soutenu par ta grâce. Que dans chaque décision je te cherche, que dans chaque difficulté je t'invoque, que dans chaque victoire je te loue, que dans chaque chute je t'appelle au secours et au pardon. Que dans chaque rencontre je porte ton amour. Que ton Saint-Esprit guide mes pas, dirige mes pensées, conduise mon cœur. Seigneur, le monde est rempli de voix qui cherchent à nous distraire, nous tromper, nous éloigner de toi. Mais ce matin, je te prie, scelle mon cœur par ta vérité, que je ne m'écarte ni à droite ni à gauche, que je suive le chemin étroit qui mène à la vie, que je marche sur les sentiers de la justice à cause de ton nom. Psaume 23, 3. Que ma vie soit une louange constante à ton nom, un chant silencieux d'adoration, un autel vivant pour ta gloire. Père d'amour, je prie aussi pour mes frères et sœurs qui prient avec moi en ce moment. Qu'eux aussi soient lumière, qu'eux aussi soient sel, qu'eux aussi accomplissent la mission de l'Évangile avec joie et fidélité. Que, tous ensemble, comme le corps du Christ, nous puissions révéler au monde la grandeur de ton amour, la force de ta grâce, la beauté de ton pardon. Que nous soyons une famille unie par ton esprit, une église vivante, un peuple élu, une génération choisie pour annoncer tes merveilles. Seigneur, je reconnais que je ne peux rien de tout cela par moi-même. Je n'ai pas de force en moi-même. Je n'ai pas assez de sagesse. Je n'ai pas de courage en propre. C'est pourquoi, Père, en concluant cette prière, je t'invoque. Viens, Saint-Esprit. Viens et prends ta place dans mon cœur. Viens et dirige ma vie. Viens et rends-moi capable d'être ce que tu désires. Viens et remplis-moi de ta puissance. Viens et répands sur moi ta grâce. Viens et fais de moi un instrument du ciel sur la terre. Saint-Esprit, guide-moi tout au long de cette journée. Donne-moi la sensibilité pour entendre ta voix. Donne-moi la force d'obéir à ton appel. Donne-moi la sagesse pour choisir ce qui plaît au Père. Donne-moi la douceur pour servir avec amour. Donne-moi l'audace pour parler avec vérité. Donne-moi la pureté pour marcher dans la sainteté. Donne-moi la ferveur pour chercher le Seigneur de tout mon être. Que je ne m'écarte pas d'un pas de ta direction. Que je marche avec toi, que je vive en toi, que je porte du fruit pour la gloire du Père. Ô Saint-Esprit, souffle sur moi et renouvelle tout mon être. Remplis-moi de ta paix, de ta joie, de ton amour. Que ta présence soit si réelle, si vivante, si forte que je ressente à chaque instant ton toucher, ton murmure, tes soins. Que je marche dans ta puissance, que je vive dans ta grâce, que je sois conduit par toi en tout ce que je fais. Seigneur Dieu, que je vive aujourd'hui en sachant à qui j'appartiens. Que je vive comme serviteur du Très-Haut, comme fils bien-aimé, comme ambassadeur du ciel, comme témoin de la croix. Que dans tout je te glorifie, que dans tout je t'exalte, que dans tout je t'honore. Tel est le désir de mon cœur, tel est le but de ma vie. Telle est la prière que je te fais, au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé. Que le Saint-Esprit te conduise aujourd'hui avec puissance et grâce. Va en paix, vis avec un but, brille de la lumière du Christ partout où tu iras.
Au nom de Jésus. Amen.